En er höllin annað ári í röð, hvernig líst þér á þetta? Það bara tilökun. Það náttúrulega þessi Grindavíkur leikur suður standarslægur eins og við kallaður, hvernig við hverjum að búast í þessum leik? Ég held svona fyrirfram að bara með búast við bara jöfnum og spennandi leik. Það hérna, liðin unnur sig eitthvað leikinn í vetur og það var bara bæði verið á fínu róli svona heilt yfir undanfarið og hérna sveipur staði töflin og allt það, þannig að þetta svona allt svona tölfræðilegt gefið til kynna að framta sig spennandi leikur. Þið náttúrulega voruð í höllinni fyrra, þá reyndar í úrslitunum, heldur það eftir að vega þungt fyrir ykkur? Já, ég held að það hjálpa okkur alveg sko, það hérna, við erum náttúrulega að bera okkur saman við Grindavík, þá náttúrulega leikur þar sem hafa náttúrulega mikla hérna, svona hefð með sér í bikar í höllinni, en við náttúrulega erum með mjög marga unga stráka sem voru að stíga sín fyrstu sporðar í fyrra og hérna, svona allavega á stóra sauðinu. Ég held að fyrst og síðast sé það bara hvati fyrir okkur til þess að vilja standa okkur á fimmtæðin því að hérna, sáleikur og allt í kringum þann leik, umgjörð og allt saman var náttúrulega bara ótrúlega hérna, jákvæð upplifun fyrir klúbbinn og fyrir samfélagið Þorlákshöfn þannig að hérna, ég held að það mér hver einn og einasti maður á bakvið þetta félag leggjast á eitt með það að reyna að vinna hörðum höndum að því á fimmtæðin að koma okkur okkur aftur á laugardaginn. Gert þér á fyrir því að græni drekinn mæti eða hvað? Já, ég illa sveikinn ef ekki. Ég hérna, held að ég reyndi að vera að segja fyrir mitt því að bara, við vorum náttúrulega að spila heimaleik á föstudaginn og það er svona ábyggilega besta stemming sem ég upplifað í húsinu í Þorlákshöfn í vetur. Bara virkilega gott andrúmsloft og að græni drekinn hafi ekki verið í sinni fegurstu mynd. En hérna, það er engin spurning og við erum náttúrulega vonast til þess að allir sem vel ekki geta valdið styðja okkur til sigur svo fimmtag. Staðan á liðinu, eru allir svona nokkuð meiðslalausir og heilir það? Nei, það hefur ekki verið í langa tíma. Þorsteinn spilaði síðast í 10. umferð og hefur þar alvegandi setið út núna í bráðum 2 mánuði. Já. Og hérna er að glíma við bakmeisli og þessi einhverju 7 leiki núna sem hann er búin að setja út. Og Davíð Arna meiddist náttúrulega illa í Stykkishólmi bara nýlega og hérna sem betur fer svona kannski ekki eins alvarlega og svona fyrstu hérna, hvað ég segja, svona við fyrsta lúk þegar menn voru að svona kíkja á hana og menn hættur að væri eitthvað slitið en það liggur alveg fyrir að hann er ekki leikfar á næstunni og svona má ímyndast ganga upp til þess að hann verði allavega með okkur aftur í vetur. Þannig að hérna, þessi tveir eru náttúrulega mikilvæg leikmenn sem að hafa skilað okkur miklu. Þorsteinn búin að vera reyndar í vandræðum bara með heilsuna í vetur, þannig að það munar mikið mann, sérstaklega vardalega. Og Davíð bara búin að vera frábær, þannig að auðvitað vandar tölverð er að þessi strákur er ekki. En við ætlum ekkert ekki að fara að halda því eitthvað sem einhverju vörn. Við erum með fínan hóp og höfum leist ágætlega úr því þó að þessi strákur hafi vandar undanfarið. Það þýðir bara að svona spila kjarnir, það er bara að bæta við sér snúning eins og hún hefur að gera bara nokkuð verið á nýja ári.